Em ji ber vî gelî em dua dikin ji miletê xwe mî re tifaq û tevayî ji her însanê dibêjin zî Êzidî. Em wekî Partiya Azadî û Demokratiya Êzidiya PADÊ îro me ziyareta Lalişa Nûranî kir, ziyareta Bavê Şêx, ziyareta Mîrê Êzidiya îro em li vê derê hazir bûn û her însanekî îro li vê derê hazir bûyî û ê esa me jî bike em ev hatina me a li ber Deriyê Lalişê em li hemiya pîrozî dikin û em banga xwe ji her êzidiyekî dikin banga tifaqê, banga wekheviyê pêk re pêk re bijîn û bikaribin bi rastî êzidiya kom ji ser em miletê xwe ji vê van tofana em bikaribin dîsa bigihînin Şingal û careka dê em vê Em vê îdê jî weka vê em çûna me a ber Lalişê jî em hemî miletê xwe pîroz dikin û banga me ji her însanek ye tifaq û tefahûm. Çarê xalo başî serçavê min selamet başî. Ya gelekî bi xêr hatî. Şeker û Konserê Fransa. خداني بقلي أبسكرينا شيخ هذا القرار بملتي بكا خداني بقلي دعاء لبكا شيخ هادي مال الرزق وزدكا خداني بقلي لا لا حوار قال خطيب جاي يا جماعة ما يلا يا الأمل. بیشتر کشاوی ملتی قد ملتی به تنگی در اخی عشق خالی ناوی خودی تاوسی کنه کشی قاضی جلال. ام ایرو ما سردانا بابا شیخ کرد. هذه سردانا به لالیش ما گریا. ام ایرو نهال زب زب دنا. ام ایدیا خبر را دعا گریا اتفاقا ایدیا را. بلکی شي خادیا شي خادي برحمة. الإيديا تيتا رحمة البيتا قدر تيخا ما هيليش إيديا همو هيا سروك عشير بنا مالك بن همو رايا قبلناك شغال موقفا كتان ديا تاكا اتفاقا إن شاء الله. بلا نبيجن دولت أو جي چارتي ما نار ميال قرارك الجاي شنغال ديا. بريارك مزن الوردة. حتى دني حتى اتفاقا كتنا شنغالينا ومن إيديا همنا دعاتينا. هر إنسانك خير خواز يبي من الذي بقى أمجيرا الدعاء أم بيجن إن شاء الله يا طاوسي ملك خدا نے وی وی زمزمي جاوي رحمه ومامون.